Commander Cook at Penzig. We lost Carja Miller. Pick up a new recruit if you got him. Save it, Hansen. Just make sure he's got my comm frequency. All right, change of plans. Get your squad to the military administration building fast as you can. Take the tunnels to the subway. Stay clear of the turrets in the park. You should be fine. Now or never. Now or never. Wo mei ich dann hi? Subway-Tunnel. Oh. Es hagelt schun widder Blei. Wer schießt do? Jeder um. Du so um, ja. Was hammer denn do drin, ha? Ganz ruhig. Sei mir jetzt. Wie schaut's dann aus? Hat's en außergehaut? Noch net. Oh. Hat bestimmt außergehaut. Moment, Burm. Brauch die Munition. Erledigt, die Späne. Draufhalten. Oh ja. Schun de Terminator. Wer noch? Lead the way, man. Ja, vorne hinten. Scheiße. Lass den voll. Ja, boah, mit drei Munition. Ich mein, geht doch nix mehr. Was hockt dann? Go! Hurry! Ja, ihr steigt da um mit, ich komm für net, gell? Das überfordert mich. Get out of here! Hustle, man! Created to protect and reward each compliant. Wie schaut's aus, machen die auf? Wobei, jetzt sagt der Hund, gell? Er möcht wahrscheinlich. Ja, da unten rein, oder? Würd ich sagen. Oh, da is so weng herin. Real Thomas. Aha. Ein kleines Rätsel, gell? Pass auf, muss grad schnell sein. Und die Zeit erhalten. Alter, wie schaut denn du aus? If they want to die fast, this is the place. Hallo Freunde! Ich bin's, der Typ aus Bayern. Oh. Manual time check. Viable. Check in, code 4. Oh Gott. Ja, das war ein bissel heikel, gell? Zwei Gegner. If they want to die fast, this is the place. Moment, versteck mich wieder. Zurück ins Loch. Manual time shift. Viable. Ja, boah, wir sind da tanzen. Hallihallo, da bin ich. Ja gut, die sind bescheuert genug, gell? Hat er mich gehört? Schon, oder? Jawohl. Genau zwischen die Augen. To all the registered citizens, as the magistrate continues to seek out Max B. Oh, was war denn das jetzt? Oh. Der bescheuert. Schmeißt eine Granaten runter. Ja, den hab ich überrascht, gell? Pass auf, jetzt komm ich. Mit der Bullet Time. Oh, einer ist geflogen. Jetzt seh ich grad zwei Gegner. Ja, was das? Eine Vorstellung. Yesterday's failed assassination attempt should only serve to confirm this. Commander, we need reinforcements. South side of the park. Südlich vom Park. Ich weiß gar nicht, bin ich südlich vom Park? Drei Gegner. I must reiterate the consequences of any further Drei Gegner schon. Ein paar mehr. Voll. At present, their demise is unnecessary. So, dem geh nicht. Choice will have a detrimental effect. Wo schaut denn aus, Mann? Hoch rausspringen. Scheiße, drüber gegangen. As with you, war, I must also emphasize Ist er weg? Schon, oder? Weggezaubert. the citizen registration process. The deadline for registration. Pass auf, Muni. Your family, loved ones remain unregistered. Schau mal das an. Ein Zelt mit der Holztür. Gibt denn sowas? Forward and register. Sir, we're holding, but Mills just took a round to the shoulder. Aha. Okay, just keep him breathing and hold. Ja, wahrscheinlich da oben. Lethal heat source detected. Da brennt's. Ja, wie komm ich da durch? Zeit erhalten? Jawohl. Weg das. Dann brennt nix. Ja, da ist nix. Immer da, seh. Ja, gute Frau, bin draußen. Im nächsten Schlachtviertel. Ein Haufen Gegner. Ja, irgendwo sitzt der Brösel, gell? Alter. Deckung. Wow, Fleischwunden. Wie schaut's denn aus? Mag der explodieren? Nein? Mag er net. Ja, so mal, ja. Schweres Geschütz oder wie? Aber einer is noch da, gell? Der Kasperl. Pass auf, direkt vor mir. Freeze! Hallihallo. Auf die Schnauze. Ja, was hammer da? Ein Panzer. Geil. Darf ich den fahren? Wahrscheinlich net. Eine Mordsknarre schon. Heads up! Recon's reporting a heavy and it's coming your way. Watch your ass! Scheiße, überhitzt. Incoming threat detected. Ballistic model active. Increased agility required. As follows. Any further attempts to ascertain my Ja, Kumpel, sehen du ich nix. Vor lauter Qualm. will not be tolerated. I must reiterate the consequences of any further escalation. Pass auf, machen wir so. If you do not reverse Ja, der schaut schon. We got ambushed, but managed to hold them off for the most part. Ich hoff, die Telefonzelle is kugelsicher. Guy made it through without a hitch. Never seen anything like him, sir. I copy. Take care of your squad, Hansen. We need 'em. At present, It looks like you're solo. Das könnte sein, ha? You're as good as Hansen says. Use the subway. Oder da drüben. Contact me when you secure position by the military administration building. And that Good luck. choice will have a Ich komme. Und ab damit. Scheiße, da is zu. effect on their safety. Der Krongarten. Die andere Seite. As with Muss ich allerdings kurz warten, gell? war, I must also Bis mei blaue Leist nochmal voll is. Geht das? Oh. Scheiße. Ja, dieser Depp so langsam is. Ja, Kumpel, keine Chance gehabt. We got ambushed. Die Mülltonne hält mehr aus. For the most part. But the new guy made it through without a hitch. Never seen anything like him, sir. Reverse. Moment. I copy. Jetzt aber. Take care of your squad, Hansen. We need 'em. All right, son, it looks like you're solo. I hope you're as good as Hansen says. Use the subway and contact me when you've secured position by the military administration. Good luck. Warum klappt das? Der Rotliffy. Is a choice. And that choice will have a detrimental effect on their safety. As with prisoners of war, I Ja, wo is er? Der Todeskandidat. must also emphasize the importance Grown corpse. The deadline for registration is quickly approaching. Geil, schun widder Ticketautomat. If your families and loved ones remain unregistered, I fear you'd Eine Kamera. Please come forward and register you and your family. Registering only offer protection. Register. Ja, und der Gegner? Der banzt über mir, oder was? A better life is available to you. The Krone Magistrate was established for your own well-being, created to protect and reward. Ja gut, wollt ich grad fragen, wohin, aber war eindeutig, oder? My hope is that you Suspect is armed. the right choice. Was sagt er? Taking damage. Ja, somit klappt das. Diese Sau. Ja, der is schun gflogen. Oh. Lethal electrical source. Ja gut, der is e bissel planschen gegangen. Und da haben wir wieder mal Elektrizität. Scheiße. Wo muss ich denn hin? Ja, da hinten nicht, oder? Da is zu. Ein Softdrink. Orange oder Kirsch? Kannst aussuchen. Aber mir fehlt das Klogeld dazu. Ja, wo muss ich denn hin? Geh ich da um? Jawohl.